Hello, ripengrang, ia salnigipa dingtangmancha na·simangna kobor on·atna sikenga. Maina Marakrangsa aro Maltamomin bisong video kal·grikeming nokdang golmal ong·aha aro kajia ong·aha. Daken na·simang ia Marakrangsani dike ku·sik ka·tokako nikgen mo, maini gimin bia ku·sik ka·tokbaha, ka·saeming. Segipako jensalo Malta segipa i·baha. Segipa i·bahon, mekana bia gimikkon agana ka·saeming. Mikkang ka·tokjok. Ia bikon name nikjawaha mo. Bisong ku·sik ka·tokani gimin. Na·simang bia ong·ama, ong·jama nikna gita man·jawaha maina. Ku·sikko bimangko nike an·ching gimik ma·siachim indiba ia Marakrangsa, ia segipana ka·saeming ku·sik gimik ka·tokbaha, na·simang da·o bini ku·sik ka·tokgipa video-ko nikalna gita man·gen mo. Dakon ba mo, Maltamani segipana Marakrangsani agan ku·pati on·aniko ian ga·su mabenga, oktengaha binan, anga mikkangke dakpaijawaha niming ku·raskaenga. Segipana ne. Gnigipa MC Marak aro an·chingni mingsonggipa gayak ba singer, bisongba mekana ding ong·en, ong·gen, asla man·jok mo, aro bikoba atatjawaha nokninga. Da·alde ia district-de, inggu bipade, dik sakgni ong·genok, MC Marakba da·alde, aro bini asol jikgipaba da·alde. Uchikoba nina nanggen, uchikoba nina nanggen, uchikoba nina nanggen. Iarangko kobor on·atna, iarangko kalde, na·simang agane ra·pabo, unokni manderang, amatang adatang barang, ia DTN-seming, Marak Lifestyle-ko, bisong di, segipa ba donggiparangba, di ra·pana nangama, iarangsa. Na·simang sakantikon mittelbea, iarang na·simangni soba soba maikai nanggenchim ong·ode, na·simang comment-o janapatbo. Aro biapo, na·simang ganchong dakba skip-e, jedakode anga gital gital video-rangko upload ka·o.